Le, nabonchauvin nilhah pha. Tabang phat pha eipeuva Pathen loupina le choi-atna pe masapen uvin ahi. Kipa umin lamkai hon tohgon phatecha a chelhah theina dinga tohgon ana nei uva, tun lhah phat ijat kikhop thei jin kipa uvin, kei jong kipa tah jeh in ahi. Hisang hin alet ni in lhom jong leng kei vang chu khoh kasa poi, langkhat a sei ding a chun. Mi ni chan jong le kilungto tah a natao u le na. Nangho lah a chu kei kalhai ti pa, Pakai in eiho assurance eipeh pau hi kei vang kakinepna ahi. Tun lhah mi tam mi lhom kave mong mong poi, tun lhah hi kei jong kalhim e, adih tah sei ding. I'm touched na. Eitoh kha hi, Pathen Lhagao in eipol e kati nom e. Atheng tah sei ding chun. Tun lhah kathanom mama jeng in na, mi ni mi thum chan kei vang kathanom deh hi. Tun lhah hi. Hijeh chun tun lhah phat hi. Ibola hiche lai a hung khom a, taokhomna kigong ham ti chu ihet cheh diu vang katem nom in, kahin, ipi ham, sei jing jom in. Ajeh pen chu ipi ham ti Lhagao Theng chan apoimo e. Lhagao Theng umlou a le imacha chu ahithei lou ahi jeng in na. Thusei themna tabang in nei jong le hen, lhasah themna tabang nei jong le hen, thilbol theina thil tamtah nei jong le hen, Lhagao Theng umlou le chun imacha hilou diu ahi, sopite ho. Lhagao Theng angai je ti jeh a chu hung kigong ahi. Hiche hi mimal thilgon ahipoi. Adeh in prayer warrior ho ti dan na. Taona a gunchu Pathen bon nom ho, Lhagao Theng poimo he a, Pathen Lhagao Theng bon hon hiche an gon ahi jeh in, amaho chung jong kipa thu kasei in, Pathen min in, ipi ham achung uva vel vel in kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin, henge, sopite ho, eiho hi message thupi tahtah pe ding jong hipouvin, mo a taona iga nei masang uva, ipi ham eilamkai diu ti a chu, Pathen thu chomcha ikhel ding ahin, henge tohgon hin bol hon jong asei ma bang uvin, message ti daham, sot tahtah sei pou tin, maximum 20 minutes ho peu tin taona lam nasatah in nei u hite ti ahi jeh chun tun lhah phat hin, phat chomcha khat nakimangcha u tin kei hi hung pang jeng kate ti hi ahin, hijeh chun chomcha hi phat in man diu ahi jeh chun Pathen koma kilhana nei masa u hite. Hatchungnung van le leiset semtu ka Pathen, nalungsetna nakotona neichan uva, nachate taona nangman nasana Pakai. Hepa, pentui le kakam uva kana phondoh u chu, atah nangman neisopi tah jeh uvin, nachate nangma Lhagao Theng ngaicha a taokhom thei dinga mi hijat nahin puilet tah jeh uvin, Hallelujah ti nakoma kipa thusei namin loupi kathangvah e. Ka Pathen, kachena u kavana jouse nangman neiumpi uvin, tuni kho Pakai, nangman phat pha neipeh u toh kilhonna hung kipan thei dinga ka program te ho neikoi tah jeh uvin jong, Hallelujah ti nakoma kipa thusei namin loupi kathangvah kit in ahi. Tun lhah phat na naphat, nathu nala kahung kihilna diu, phat chomcha hung kahung kimanna diuva nakhut theng hung kilhan in, Lhagao Theng in Pa, milip cheh in nangman neipol diuvin nakhut theng hung kilhan in ka Pakai, Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Tun lhah hin, phat chomcha khat ina man diu ahin, Bible chang tamtah ahipoi, hijongle ina kitilkhouna thei diu chun khat le ni ina sim u hitin, Pathen thu ina lut u hite. Sangin conduct pa uvin, Thangboi in ahin sim tan, hiche chu hile Ephesi bung 1-na chang 13 le 14 ahin, aman asim tan ken jong hin vel sim da jeng khat ang kating. Hiche laiya seina ahin ipi ham iti ahile, Lhagao Theng, Lhagao Theng a mahol nakinam nau, ati ahi. Lhagao Theng a mahol akinam nahi tauve, ati ahi. Ahile, bung 4 chang 30 la chu isim kit na ahile, ipi sei kit nam iti ahile, bung 4 chang 30 na chun, hitua isim pau toh hung kitoh thim hoi. Lhadoh nikho a dinga mahol nakinam nau Pathen Lhagao Theng chu lungphatmo sah hih un, ati kit tan ahi. Hiche toh kavet kah ahile, hiche laiya bung 1 chang 13 na jong hin, Lhagao Theng mahol nakinam nahi tauve, ati kit in ahi. Ahile hichea chu ipi mu thei uvem tile, vangam kaina ding hi Lhagao Theng tilou chu kaina aumpoi ti hiche laiya aphutchet ahitan ahi. Ikinamdatna u ahin ahi hiche hi. Lhagao Theng umlouva chu vangam ikai mong mong lou diu ahi tun lhah hi. Tamtah pi elaborate bol a sei jeng thei ahin. Hijongle tun lhah in achom thei lang pen a in sei diu ahi. Hichea hin sim kit leng, hitin sei kit in ahi. Rom bung 15 chang 13 ahin, Lhagao Theng thahat vanga kinepna nanei letset theina dingun, kinepna Pathen in natahsan nau chu kipa thanop le chamna lungmonna in dip letset tahen, ati na. Dip letset tahen. Dip ti chu ipi ham, thil khat, ipi ham, ga dip na ti ho, dip vum na, dip chem ti ho ahi. Ipi ham tile filled with the Holy Spirit tina ahi chu. Hia chu, hiche laiya asei hon hoi kasa mama jing, Lhagao Theng thatvanga ati hi. Na, kinepna, nanei letseh theina dingun ati hi. Ipi ham kinepnau chu, vangam hilou, Pathen hou hi. Hiche chu nanei letseh theina diuva chu Lhagao Theng poimo ahi ti hi chu. Lhagao Theng puihoina louva vangam kinepna um theilou ahi sopite ho. Lhagao Theng poimo cha hin hoitah in mu thei kit tauvin ahi. Hiche sot tahtah seipou hitin chomcha chan in sei suhsuh hite. Testimony volume 8 na jong chu hitin sei kit in ahi. Seijui masa ho henga Lhagao Theng ana kitep bangbang in, eiho tulai mite henga jong Lhagao Theng tep ahi kit in ahi. Tuni dan tah jengin jong, alhagao le akhotona ngaicha ho jouse le, athu bangbanga um nom ho jouse dinga um jinga ahi, ati nalai chu la. Na, seijui te ana kipe Lhagao Theng kipepa chu, nang le kei phat lai jong ati hi chu. Seijui masa ho henga Lhagao Theng ana kiteppi bangbangin ati chu. Eiho tulai mite henga jong ati chu. Lhagao Theng kitepna chu aum akipe jing nalai tina hi chu. Tale tuni dan tah jeng jong ati nalai hi. Tuni dan tah ati chu ipi ham tile, koi ham khat chun ahol petpet na chu amu jeng thei, available na ti di hi chu. Um jeng hi, nahol lou jeh a umlou hi. Lhagao Theng chu Pentecost na hung kisol lha ta chu, aum ahi chu. Uian, eiho hi aum le thei ding, adinmun a i um lou jeh uva, i hon lou jeh a chu um thei lou hi chu. Hilanga kona i kou lha diu hilou pi chu. Aumsa, nang le kei in i chan thei lou jeh a bou chu. Eini hi ipi ham i kihon lou jeh a chu um thei lou thu ahi na. Hichu chu sopite ho, het diu ngai ahi ti kasei nom in ahi. Hia chu, amaho ana kipepa chu, naho achunga kipe, amaho kipe bangbanga chu naho chunga kipe ahi bouve, ati. Tuni dan tah jeng ati nalai hi chu. Hia chen chu hi study phatah keicha ibol a hile, ahoi mama kasan hi. Pi Ellen G. White in testimony ana seipa hi. Aban jong sei kit in hi ka ngainom kit in. Seijui te phat laiya Lhagao Theng hung kumlhah chu ga masa ahin, hichu thil loupi tah in ajuiyin ahi, ati ahi. Phat nunung jeng jongle, ama houbung dihtah ho chu Lhagao Theng umpina chun achenpi ding ahi. Amen. Non hallelujah nati dan ahi na. Ken amen kati non hallelujah nati, ken hallelujah kati non amen nati dan ahi. Hichu chu ahi na sopite ho. Dih um kasa mama jeng. Hiche a chu kichen tah in asei tan ahi. Hiche khat khat na hi aban ban a sut ding hung la sot behseh ding ahin. Koima jong chapang jong um pouvin. Hichun eihon jong eima on on a sermon kibol thei hichun tichun sei jong te. Seijui te phat laiya Lhagao Theng ahung kumlhah chu aga masa ahin, hiche thilpeh chu ipi ham, thil loupi tah in ajuiyin ahi, atin ahi. Ahile thil loupi tah in ajui e ti hi ipi hinte. Kidong leu ipi hinte nati uve. Eiho hi message tahtah hung hipon na. Nangho gel dan khat chang khat chang isei nom um kha le na kan hong e. Hi thil loupi tah in ajui hi, ati hi. Okay. Kei a vang chu, lai chu Pathen thu hi, lai ka bu ang ka um ai chu. Ka bu ang ka pa na chu, ma mu le se kum pia Pathen thu ka sei na. Okay. Okay, okay. Okay. Henge, adih e. Ameu se chu adih poi kati, adih soh kei hi na. Ahivangin cha kona hi changes um chu. Lhagao Theng louva changes kikhel nam lou hi sopite ho, chu het u ngai hi. Oh, Lhagao Theng mu nang le kei khel thei hi. Nang le kei Bible het pa chun ikhel thei ahipoi. Lasah themna pa chu ikhel thei ahipoi. Lhagao Theng mu mi in khel thei hi. Oh, hijeh a chu khel nam phatna chu ipi ham. Tila hangsan lou, hangsan tau chu la. Na, pang jou tauva chu la. I, kot bula chu peng jeng ma Peter te hong kasei diu hi chu na. Ipi bol jong chu kapen thotho ding ta, asei ten tun jeng u chu. Hiche chu tila chu bol ngam lou piu chu. Na, hilou ham. Ahile tila chu kihotna, kinihotna, alungthim uva chu kei alen jo ding ti ahi ana kichu chu. Na, cabinet minister ding kichu u chu. John le koi ta, James lou ha, na. Anu an kipe hon chu. Ahile anu hon chun Pakai Jesu koma chu iti sei hon tai. Nangma in nalenggam chu naphuhdoh teng le kachapa hi khatpa chu jet langa, khatpa chu vei langa, khat chu Home Minister, khat chu Finance Minister, aumdan khat chu. Poimo cheh position pe ding ana sei chu sopite ho. Hitobang chu kikhelna um masang dinmun hi chu. Ahivang amaho hi Lhagao Theng hung chan tah, o, kari kari, na. Akineosah dan dan chu na. Ahansan dan dan u chu. Humility anei dan dan u chu na. Hichu kidang ahi. Sopite ho, hiche chu hi change na. Hiche kikhelna pa chu Lhagao Theng natoh ahi ti het diu ahi. Oh, thil tamtah umna chu. Adang ho chu outcome of the na, Holy Spirit change hung hi jouva outcome hi chu. Ti ding ham, a product na, hiche chu hung hi bou in ahi. Ahinla amasapen a chu amaho hi change person na. By beholding Jesus, will become a change, ati banga na, Corinth a sei banga chu. Amahon Lhagao Theng anei phat uva amaho hi mi kikhel tahtah ahiuve ti hi seina anom in ahi. Ahile, chua chun neokhat iga min phah u chu, kavel sei kit leu hen. Seiyute phat lai Lhagao Theng hung kumlhah chu ga masa ahi, ati chu. Ga masa ahi na. Joel themgao koma ana kisei pa hi ahi, ahi. Hiche hi hung lhung ahin, Pentecost nia hung lhung ahin, but just partly. Oh, partly, fully hilou pi chu, partly ti chu ipi ham, tamtah lah a themkhat bou. Na, ana kibung lha ahi ti chu. Ahile hiche kibung lha hi tun sei jeng taleng. Hiche akibung lha hi kibang lou chu tua, ipi ham, latter rain toh hung kibuh lhah ding pa kibah lou hi neokhat hi, nangho lah dan iti, la am kei kahet dan vang chun ahi ahile. Hiche early rain kipe pa hile, amaho hi ipi ham, kisihna, na, repentance, ahilouleh kikhelna anei theina diuva chu kipe ahin, abana chun ipi ham tile gospel natohna ding. Hina, hiche teni a hi apoimo dehset dang thil tamtah um nante jongle, hiche teni a ding kipe ahin hi. Ahivangin, tua latter rain, early rain talouvin, latter rain tile, go masa chu ahile, Pentecost nia chu ahin, eipao kisei tamai le. Tua, go nunung chu ahile, tua hi, Pathen thu accomplish na, Pathen thu isei chai thei nung kipe ahin na. Hiche chu ahile, repentance a ding talou ding chu, akikhetna chu chu. Ihethem uvem, napom uvem? Ding ahi chu. Ahinla hiche latter rain hung kipe ding ho, achang ding ho chu, ipi chang ho chu hung hi kit da. Early rain chang ho chu hung kipe ding bou chu. Early rain chang masa louva, latter rain chang mong mong lou ding chu, ihet ngai chu, pai a pai mo chu. Early rain chang ho bou chu, latter rain hung kichang ding na. Hiche chu ipi jeh a hung kipe be ham tile, Satan in jong, athei top soh a, ministry hi, suboi teitei nan got ding chu. Hiche a chu early rain mai mai chu hithei lou ding na. Latter rain pa chu ahile, ipi ham full control in bol diu ta chu. Hiche phat la chun thi ding hin ding don louva chu, amite chu na antoh theina ding, gospel chu achaina kheh kheh ahi, ahin sei diu ta a chu, full gospel hi, isei lhah diu ta a chu, hiche latter rain chu hung kipe ding ahi. Amen. Hallelujah. Hiche chu sopite ho. Poimo mama jeng hi a chu, hiche latter rain, oh, sorry, early rain tua go masa kipa chu ahin min pha ahi vangin chua hin, go nunung kiti pa chu hung khal lou mai thei ahin. Hijongle chua chu neokhat iga sei chu ahin. Hiche chu le Apostle, the Acts of Apostle, page 54 a chu kimu ahin ahi. Abana chun ga sei kit taleu hen. Hitin asei kit e, the Acts of Apostle mama chu hitin asei e. Pathen in ama natong ho Lhagao Theng pe ding athanop hi leiya nu le pa ten chate henga thilpha pe ding athanop sang uvin ana sajon ahi, ati hi. Hiche chu hoilai a hung base ding ham tile, Luke chapter 11, verse 13. Na, bung 11, chang 13 a kisei pen hi, ahung hitan ahi. Nangho, michonse, nu le pa ten bon, nachate thilpha pe jin nahet uva ahile, vana um napau chun, ama koma ipi ti ta? Lhagao Theng thum ho chu, ape lou ding ham, ape teitei ding ahi ti chu. Hijeh a sopite ho, hiche chu aseina ahi. The Acts of Apostle a hiche hung kisei hi, tua Luke 11 na hung kisei te chun ahung kilou uvin ahi. Hiche chu kisei nom in ahi. Hijeh chun ama natong te chu, Pathen in ama natong ho Lhagao Theng ape thanop dan hi ati ahi. Thanop dan hi ati nalai hi na. Athanop ji dan chu. Ahivang athum lou phat le chun ape thei lou ahi. Pathen in mihem hi force a anol lou dan chu Adam le Eve a kon imu thei u ahi na. Nang le kei jong Lhagao Theng ichan nom le ichan ding, ichan nom lou le, that's up to us na. Nang le kei khut a kingam ahi. Lhagao Theng hi idal a, ibot na ahile ichan ding. Idal louva, ibot louva le ichan lou jeng thei ahi. Hijeh a chu nang le kei khut a um ahi ti jong chu tun lha hin akicheng e ti chu kaga sei nom ahi. Idal mong mong a Jacob in, ipi ham, vantil abot banga chu na. Phattheibohna neichan tokah a, alhakang lou ding hita, abot chah khia a, hichea phattheibohna lha bou, apeh a bou chu alhakang chu na le. Hitabanga chu nang le ken jong Lhagao Theng ibot na le, Pathen in eipeh teitei ding, hiche chu assurance eipeh u tai, ti chu kaga sei lah nom kit in ahi. Ephesi bung 5 chang 18 na chun hitin aseiyin ahi. Chule, lengpi tuiyin kham hih un, hichea chun setna aume, ahin, ipi ti ta? Koi complete thei de. Ahin, lhagaovin dimset jouvin ati. Amen. Kipa mong mong in a. Hia chun, chule lengpi tui a chun kham hih un, hichea chun chonsetna aume, ahin lhagaova dimset jouvin ati ahi na. Ephesi bung 5 chang 18 na hi. Oh. Hiche chu hin, hoi kasa mama jengin, sopite ho, ikhamna uva tam atam hi. Lengpi ju, ahilou, lengpi tui ati ipi ham tile. Amaho phat laiya chu, lengpi tui, Thangboi ho, adang Bible sim ho, scholar hon het so, jo ding kei sang hin na. Itibang tui chu, lengpi tui chu adon uva le, ana kham uva, itibang chu adon le akham lou ham ti hin na. Athah vilvel ho chu, tua, ipi ta, apona huipi kiti ta ipa uva. Ipi kiti ta. Ha? Lengpi tui ho, ana pohna jiu khu na, amaho phat laiya chu. Hiche khu athah ho khu Thangboi athoh jou lou, ama chu pohkei ji dan asei hi na, hat ji dan hi, oh. Hiche chu hin, hitabanga chu, amaho jong adon phat le chun kham jiu hi. Akham jeh a hi kimolpho jong hi, mi ana um da lou hi, Old Testament a hun lai hi na. Koi ham, ihet u chu. Noah. Hiche chu hi. Ama jong akeng kachang a um jong het lou ta chu. Hichan geiya chu ana don kham hi. Hiche chu hiche tabang khamna chu ju khal khal ahipon, tulaiya hi ikhamna u atam atam hi, tulai dan sei leu hen, ipi ham atam atam ding kisei jou kei lou ding hi na. Nang khamna chu achom hithei, kei khamna achom hithei, mi khat khamna chu achom hithei chu na. Hia chu lengpi tuiya ikhamna u hi jat jat um hi, lhagao theng ichan thei louna u hi na. Hia chu, eiho chu hiche a chu kham hilouvin, lhagao theng dimset jo men ti chu. Lhagao theng idim phat le chun, hiche jouse chu vanish na, kichai ding chu, bei ding chu. Hiche chun lhagao theng abona anodoh ding chu. Kaneo lai hin, kahaimil thei in thu kasei phat chu kahin seidoh ta lele ji hen. Hiche thu kasei phat le, lungthim ipi tiu tai, lungthim i phetvet atiu ham na. Kaneo laiya chu tua umlou maithei ta, kaneo lai chu kavet jeng ji chu. Abang kah le, Satan le aloi ho chu dimset sut jeng chu pat a chun, hichepa chu amai chu ipi ham, ima thip thu men tin, dup deh duh jeng ve ta. Na, hiche chu ahung kitoldoh uva, Pathen le alhagao theng chu ahung dimset phat le, amai chu ipi ta. Vahsat jeng. Hiche chu nang le kei dinmun jong hi na. Hiche a kon kei jong lesson hoitah kalan hi. Lhagao theng hung dimset phat le, eima appearance ti ham na. Eima mitvetna jong, ipi tam, ilim le mel a hung kimudoh thei chu. Jesu Christa kimudoh thei chu na. Hiche chu ipi jeh a hung doh thei ham tile, lhagao theng nadim jeh a um thei chu. Nang phatvet, nanga kon hilou chu, lhagao theng natoh chu. Na, nati lou ham. Hijeh a chu lhagao theng mi ahin mupi tah, um tahtah phat le, ahin lodim tahtah phat le hin, mihem hi ipi ham, aumdan, akhandan, umdan jouse hi ipi ham, kihe jeng ahi ti kasei nom ahi. Hiche chu, o, amapa hi, amanu hi, lhagao theng adim e, ti chu kisei thei ahi ti kasei lah nom ahi. Ahile, sim be kit u ten. Tuchung hi The Acts of Apostle hi kaha sem diuvin na, lampang ni best diu hite. Ni hitin sei kit in ahi. Niseh a Lhagao Theng baptisma chang ding go ho chun Pathen henga athum ding u ahi, ati chu la. Na. Thil dang ati lou pia, Pathen henga athum diu ahi ti. Nang le kei tuna ihung khom ta kilou tha. Na, tuna nang le kei ibola ihung khom ham. Ipi jeh ham itile, Lhagao Theng baptisma ichan thei dinga chu, hiche lai Pathen koma thum dinga ihung chu. Lhagao Theng chang nom ho chun Pathen koma thum u hen ati hi o. Hia chun The Acts of Apostle a chun kichen tah in asei in ahi, ti chu kasei lah nom kit in ahi. Abana chun hitin asei kit in ahi. Question neo khat hin dong kate. Ibola Lhagao Theng ithum u ham? Ahile ithum diu ham? Ibola Lhagao Theng chu ithum diu ham? Nahon itin nasei diu ve. Ibola Lhagao Theng ithum u ngai ham? Khat, Evangelist Pu Suneo nga dong kate. Ama hi, ti lampang a them na. Point khat nan pe thei de. Ibola Lhagao Theng ithum u ham? Lai ka question ji chu, ibola Lhagao Theng ithum diu ham? Ahi. Oi, song oi sei jep ta na. Okay, dih tho ve. Ahinla, vangam chu thu khat nei koi ta leu hen na. Ipi ham khat. Thangboi thei inte. Evangelist pun na. Lhagao Theng, gei gal ana chu, Lhagao Theng chu ithum lou le, chang lou ding ti hi jeng lou. Ibola ithum diu ham ti chu question chu. Ibola Lhagao Theng ithum diu ham? Lhagao Theng thum diu kei mu dan a vang chu, Chu khat i nei hi a le chun, Joel sim ta vang chu, Lhagao Theng chu Pathen mi vetsahna khat ahi na. Okay. Pathen mi chu i khat. Okay, okay. To accomplish the great task or great commission which had given to us. Hiche a main pen hi chu. I hethem uva. Pathen in, khat vel lesson i khat Sabbath school lah uva chu, Pathen in avantil te asol a, gospel thu hi abon a alhangsap sah thei hi chu. Ahivanga Pathen in eiho hi chance eipeh u hi, ati joh chu la. Hilou ham, sopite ho. Hia chu, hiche gospel thu, ahilou the Great Commission ati chu na. The Great Commission hi eiho in, ipi ham, iseiphong theina diu, kingensena len hi iseiphong theina diuva chu, jousang kasei ta chu la, seijui masa ho jong, i khat, hitobang Lhagao Theng achan masang uva chu, Pakai Jesun ipi asei a. Lhagao Theng achan masang uva chu. Ei, chevin lang Judea gam, hoilai lam nasei bou, ati a ipi asei ta. Aga seilou pi chu. Vado hiuvin ati chu. Kidang hilou ha. Ama chelou ta, ana soldoh le kilom ta, soldoh lou chu na. Vado hiuvin ti ngap jeng chu, ati le hi chu. Ipi jeh a ati hidem, iti ahile, Lhagao Theng chang nailou hi chu. Achedoh le molpho teitei diu chu. Ahen chu. Nang le kei jong tuna poimo chu. Lhagao Theng chang lou a vado hi molpho nahi bou chu. Hia chu gospel thu ahi. Lhagao Theng chang lou a vado chelou pi chu. Lhagao Theng nachan lou a vado ong vado hi ta. Molpho nahi bou chu. Adih tan seng kate. Katon lou pi chu. Kimolpho hi chu. Sopite ho hia chu. Vado hiuvin ati hi. Ahivangin vado hin ati a chu, aman among an sei ahipoi, Bible sa chei lou vang chu, taovin ati hi chu. Lhagao Theng thumun, ipi jeh ante, keima thalheng a hi, lhamonsahtu khat kahin pe ding ahive, ti chu la. Na, hiche Lhagao Theng chu kahin solpeh ding ahi ti uva chu, amaho hi, ni ijat tao ham? 10 days. Ahile, iti tao ham ti chu. Iti tao ham. Tao maimai hiuvam. Tao maimai hilou hi sopite ho. En ngol a taona. Khatvei laiya, MBSI sei uva, speaker hon sei tao chu la. Seijui te taona sat dan sei chu la na. Eiho a chen laiya sim le. Hita chu maimai nga maimai ke hin nai sai lou hi. Amaho hin Lhagao Theng hung ding pa, Pakai Jesu Christa in kahin sol ding ahi ti pa chu, nachan theina nataovin, ati jeh a chu amaho hin, en ngol a nasatah a na, ulul tak ti dan a, miho te pao le na, nasatah a hi taona anei u hi na. Anei jeh uva chu amaho chang u hi. Ahivangin, amaho achan vang uva chu, mi achang lou, tampi jong adimdoh um nalai hi chu. Ipi jeh a chu, itia khat chu chang a, khat chu chang lou ham tile, khat ho chun athum uva, achan theina dinga, en ngol a taona anei jeh uva chu chang u hi jeh a, khat ho chun athum lou jeh uva chu chang lou hi jeng chu. Nang le kei jong, jousang kasei banga chu, mingol ho kihil dan hile, ithum le ichan ding, ithum lou le ichan lou ding hi jeng chu. Ichan lou le, gospel thu jong che thei lou ding, vangam jong ichan ding. What's the use of becoming a Christian? Na. Christian hilou na ipi a kana mang. Laiya kapen pen, mitheng Paul iti sei e, Corinth a chu. Bung 9 na chu, iti sei tai. Keima hin iti che, kakichih thei lou a le, simple language in sei tan. Kakichih thei lou a le, mite ho ipi ti ta. Thu kahil lai lai a hi, kei jong hi la louvin, um kha get ing te ti na, kisonlelna kanei e ti chu. Sopi sa chim thei hi chu. Hijeh a tijat um tah hi. Lhagao Theng chan lou a na, um hi, thil jat um tah hi ti kasei nom e. Lhagao Theng chan lou a thupi tah tah kisei thei tho chu um dan khat chu na. La jong kisa thei chu. Ahivang Lhagao Theng chan tah tah lou le chun. Ipi ham, vangam kaina um lou, gospel thu hi aina bang tah che lou ding chu. Hiche hi na. Hiche hi ipi ham, eiho dinga poimo behseh jeh a chu kahin seidoh ahi. Ahivang a, hiche hin neokhat kahin simbe kit nom in, seijui te chun amaho chang phatchomna ding, phattheina athum pouvin ahi. Lhagao mangthah ding pohnatna in adimset uvin ahi. Chutia athum tah phat u chun Lhagao Theng chu lheilhah ahung hin ahi, tina, lheilhah ahung hin ahi. Ti, Southern Watchman, August 1905 ma asei hi. Pi Ellen White, oh, hiche hi. Hoi kasa mama jeng. Seijui te chun amaho phatchomna ding, chang phatchom ding, athum naisai pouve, ati chu. Ahivang ipi thum uvam tile, lhagao mangthah ding ho pohnatna in, ipi ham adimset uvin, chutia chu athum phat uvin chun ipi ham, Lhagao Theng chu lheilhah in, amaho chunga chun lheilhah in tile, guju, Pakai Jesun ipi asei a, ipi ham, Lhagao Theng chu Go banga na, kan sun lha ding ti chu. Hiche chu, lhei lha ati chu. Lhei lha, peh lha ti lou pi chu, so lha ti lou pi chu, lhei lha ti chu, go tui, tui kilhei lha banga ka lhei lha ding ti chu. Hiche chu ipi seina ham tile, latter rain chu seina chu. Latter rain chu ipi ham, go nunung chu. Na, hiche gospel thu seiphongna dinga chu, hiche chu hung kipe diu ahi, ti chu ahin ahi. Abana chun, nangho jong tuni hi ichol diu hin, inam diu hin, phat sottah na la pou hitin. Ahile, tuhin achaina dingin. Ahile, ipi dia chu, kei hi, nang hi, Lhagao Theng chu ichan tahtah thei ji lou ham, ti question kan sem in ahi. Ipi dia chu Lhagao Theng ichan tahtah thei lou jiu ham, ati chu na, thei ji lou ham, tiu te. Ahile, chuchu ana dong kit u hite. Hitin asei in ahi. Christa le Lhagao thusim chu asei uvin, ati chu. Hoi, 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 tan ngai tau. Christa le Lhagao thu chu asei uvin, ahinla hichu aphatchompi deh pouvin ahi. Alhagao u chu Pathen manchah hi dingin anom un. Lhagao Theng puihoi ding vang, ipi ham, Lhagao Theng puihoi na dingin vang, ipi ham, akilhan phal pouvin ahi, ati chu. Dih nasa ve chi. Chi kasim doh kakin lot chu. Na, dih kasah val chu na. Hin sim kit kate o la sopite ho. Hoitah in ngai vo. Imut jong imut soh pou tin tulai na. Christa le Lhagao thusim chu asei uvin ati chu. Isei u chu, bon ka isei soh kei u na le. Asei uvin, hinla, hichu aphatchom dehpi ji pouvin ahi. Alhagao u chu Pathen manchah dingin anom un chu. Lhagao u Pathen manchah ding. Inom u chu. Ahivanga ipi sei kit na cha chu. A danger pen chu hile. Nom uvin, Lhagao Theng puihoi ding vang. Akilhan phal pouve ti, akilhan phal pouve ti chu. Na, kilhan jou tahtah lou kei chu. Pathen in eimanchah ding vang kidei. Ahivang Pathen Lhagao Theng in eimanchah tah ding phat le ei kiphal ji lou chu. Kiphalna tahtah um lou chu. Kihong lou chu. Hijeh a chu Lhagao Theng chan thei lou chu. Kiphal tahtah ngai hi. Na, open hi ngai hi. Ti kasei nom e. I open lou, open hilou va, i kilhan lou va hile chun, i kiphal lou le, Lhagao Theng imanchah thei lou diu hi na. Eiho vang chu, manchah ding i kidei u chu. Lhagao Theng eimanchah, Pathen eimanchah i kidei. Ahivang ei kiphal nom lou. Hiche pa hi um hi chu. Hiche chu. Akikah la, neocha ipi tam, kilou deh chat avang kilou jep lou khat na. Kei hi explanation kathep lou joh hi mai thei in tin na. Hiche nahon nangma own explanation kibol tauvin lang. Abana hin sim kit kating, kasim jou hilai ong. Lhagao Theng bangin Pathen chun amite chu adeilam bol dingin amangcha jin ahi. Hilah a chu mi tamtah chu akipe pouvin ahi, ati na. Hilah a chun mi tamtah chu akipe pouvin ahi, tin asei kit in ahi. Hichun Lhagao Theng mangin, ati chu. Mangin ati cha, mangin ati na. Itang khe poi. Lhagao Theng mangin Pathen chun amite chu adei abol dingin amangcha jin ahi, ati na. Hethem ba cha hi. Tua kajih dan a kan sei jeng. Lhagao Theng, alo iti sei di ve, ol cha hi. Lhagao Theng mangin, Lhagao Theng chu amangcha e, ati. Lhagao Theng, okay. Pathen Lhagao Theng mangcha in. Pathen Lhagao Theng mangin ati hi cha hi. Mangchan vang ti pon. Mangin, mangcha in jong ti thei ho cha hi. Mangcha in ti taute. Pathen chun amite chu ipi ta, adeilam bol dingin amangcha jin ahi, ati chu le. Abana chun hinlah tamtah chu ipi ham, akipe nom pouvin ahi, ati chu na. Eiho sanga sei ta hung kilou thotho hi, kiphal lou na, ki open lou, amaho hi alungthim ahon lou tin ahi ti kasei nom ahi. Amaho chang kivetsui ding adei jouvin na. Amaho chang kivetsui ding adei jouvin, hiche hi van thilpeh achan louna u jeh jong ahi, ati chu. Dih mama jeng na. Abana chun, kineosah tah a, hoitah in ngai vo. Kineosah tah a, Pathen ngah a, apuihoina le akhotona ngah jing mite henga bou, Lhagao Theng chu kipe ding ahi. Hoi nasah lou ham? The Desire of Ages, page 372. Um hi. Sia hi, hoi kasa mama jeng in ahi. Hia chun, kineosah tah a, Pathen ngah a, apuihoina le akhotona ngah jing amite henga bou Lhagao Theng na. Kineosah tah, kineosahna umlou a chu hithei lou chu. Humility nei tete ngai hi na. Hia kineosahna, ipi ham pride ti dan na. Kiletsahna lungthim chi chu inei laiseh a Lhagao Theng in mi apol thei lou chu. Hiche pride, hiche kiletsahna lungthim chu ipailhah uva, kineosahna, dimsetna, amite chun Pathen puihoina a chu, ipi ham, noiya chu pat in lah a, Lhagao Theng puihoina a chu, in phat bou chun, chua chu Lhagao Theng in amite bou chu, ipi ham, ahin manchah thei pan ahi ti chu, kaga seilhah nom kit in ahi. Abana chun, achaina ding hung tan tin, suh ding tan. Pakai Jesu kammal hi neokhat gasim kit in kating kachai ding ahitai. Hichun Jesun ajah uva, nachung uva lungmonna um hen. Pan keima eisol banga keiman jong, kasol nahiuve, ati. Chuin aman hiche chu asei jouvin amaho chu ahu alhakhum in Lhagao, ipi ta, Lhagao Theng changun ati chu. Hoina sah ve. Hijeh chun achaina chu ipi sei em tile Lhagao Theng changun ati chu. Hijeh chun Pakai Jesu Christa hin vana lahtoh a aum mat diuva hi ama hin, aphattheibohna chu achaina ahi ti asei ahi na. Hijeh chun, hichun Jesun ajah uva aseiyin kahin lesah kit e. Nachung uva lungmonna um hen. Pan keima eisol banga, keiman jong nangho kasol nahiuve ati. Chuin amaho chu, ipi ta, hiche chu asei jouvin, amaho chu ahu alhakhum in ati chu. Na, ahu alhakhum in, Lhagao Theng changun tin aseiyin ahiye ati chu. Hijeh chun, Pakai Jesu Christa in jong, Lhagao Theng achan diu adeisahna cha chun, hoitah in na. Pa in ama hi ahin sol banga, ama in jong ministry na hi kum 3 le akeh in atoh ahi na. Hoitah a kisukse la atoh ahi. Hiche banga chu amite nang le kei jong hi Pakai Jesu Christa in commission eipeh pa chu, bol thei dinga chu Lhagao Theng changun ti ahi na. Tuna hin nang le kei jong hi eithulhah ahi ti kaga seilhah nom e. O. Hiche chu in asei jute koma asei bang banga hi nang le kei koma tun lhah phat na hi thu asei ahi ti chu kaga seilhah nom in ahi. Pathen in tunia chomcha a ikihoulimna ho chu, Pathen in phattheiboh peh hen lang na. Henge, sei ding tampi aumin hijongle tun lhah dingin hichan chu ning aphat utin Pathen phatsah le dang jongle phat dang jongle, loite hon jong ngeitah tah, lutah tah in seipeh nalai diu hijeh chun hiche chu ning ahat utin, thil dang aumpon, taona nasatah a inei uva, Lhagao Theng chu iput phat utai ti chu kahin seilhah nom in, seikhel mihem ijal a um khat le Pathen eingaidam hen lang, isei khat ho jouse, eihon jong Lhagao Theng ichan teitei theina din Pathen in ding cheh uvin phattheiboh peh tauhen. Kon dang pa phat.